Ma reaalselt istusin täiesti rahus oma voodival, full pijamas, ootasin, et mu isa rahulikult kuskil veerand tunni pärast mul alles järgi tuleks, siis mu isa saadab sõnumi mulle, et ma olen 3 minuti pärast alles, siis ma olin mingi, okei, okay, mitte, et ma isegi pole introt oma vlogile veel ära teinud. Oh my Jesus Lord, ma olen nii segaduses praegu. Mu social anxiety is hitting so bad. Ma rääst mõtlesin, et ma hakkan nutma autos. Ma mõtlesin, et äkki ma ikkagist poleks seda meetup videon tegema. Sest ma rääst nii hirmus olla nagu I don't like these kinds of stuff. Tere kõigile, täna on laupäev 17. veebruar. Kell on 11.57 ja ma olen tullut Tartusse. Ma tean, ma üritsin kodus introt teha, aga ma pidin mega vara ärkama. Ja siis mu isa oli juba mingi, ma olen 3 minuti pärast all. Ja siis ma ei jõudnud. Siis me läksime Statoili. Siis ma üritsin ka kaotat, aga ma kaalasin nüüd endale peale. Ja siis ma olin mingi appi, this päev is going so bad. Aga ma olen siin koos Sandra ja Kristiniga. Oota, ma filmin põhimõtteliselt, sina olid mu kohukeste giveaway võitja. Osad missisid selle, osad mõtlesid, et ma ei avalikust need võitjad kunaga, aga ma panin tegelikult storisse. Ja Sandra ütles, et sa oled mingite rüütustele käinud ka või, et olete näinud või? Ma olen Tartus varem ka käinud, by the way, see eelmine. Ja kas see oli nagu mingi õues ja see oli nagu mingi nurgas ja see oli lihtsalt halb. Ja Sandra see oli nii palju inimesi toona. See oli nagu olnud palju inimesi. Oli, Sandra tuli meile appi, et siis kui me tahame midagi filmida või nii ja nagu moral support ka. Ning et meil on umbes tund aega, kell 1, siis hakkab teadusteater. Seal on apparently mingisugune tüdruk nimega Maria, kes teeb katseid ja kes pärast on nagu nõus meile eraldi katseid tegema. Mingi sa võid lasta oma käe põlema panna. Ma mingi, sure, let's do that. Ning et me vaatame kuskil tunnikese ringi. Pole siin nagu mingi 100 aastat käinud, ma käisin, kui ma viimati mingi mega väike oli Martin, ma hakkad sinna poole liikuma kadav. Ning et kui midagi ägedat on, siis me näitame teile ja ma loodan, et ma oma sotsiaalsesse hängistusse ära ei minest ega ära ei sure. Siin on nagu tibu, kuidas sa käenad seda tibu areng? Tibu areng. Kanalapse areng. Siin on algus. Ja siis 7. on mulle emik. Juuu! Tõrjaastu reageerid. Siin on raasid sükkene tuletõrja auto ja siis me mõtlesime, et me oleme istume sisse, siis siin istuvad 2 täiesti võõrast. Nagu poisse tema ema rahus ja Sandra lihtsalt läks istus nende taha istmele. Tule ennast nagu Trisha peitas oma selles roosas G-Wagonis. Jaa! Põhimõtteliselt ma vaatasin neid peegleid, on ja mul tuli meeldiks väga huvitav lugu. Tulge, story time teile. Conspiracy seistab selles, et see on nagu Shane'i videos kõigi näinud, mul tuli enda mirroritega meelde, et üli suured poed nagu Target ja niimoodi ostavad low-key siuksed nagu peegleid, mis teevad siin penemaks. Nii et kui sa vaatad riided poes, siis sa tundud üli penikele, siis sa lähed koju, sa ülipaks. Ja Shane läks isegi Targetisse ja proovis järgi seda ja on actual firma, mis ongi nagu mingi skinny mirrors või midagi sellest. Mis... Ja nüüd pandi kinni see, siis ma olen nagu mingi nagu see on nagu ala marketing tip, et siis nagu inimesed arvavad, et nad on peenemad ja mingid omegad lähevad koju on pealt mega paks vaata. Nagu riietus näeb nende peal nagu palju jaa, välja. Ja vaadake nüüd neid peegleid, mul tuli kohe peale meelde sellega. I look so much more thick nagu. Ma olen vaadanud viimastel päevadel Teen Wolfi ja ma olen omandanud oskuse inimese südamelöökide põhjal saada teada, kas ta valetab või mitte. Ah, need on nii ebamugavad. Kuli sõnda või? Mul on agnofoob on, et kui ma lähen selle nagu mannekeni juurde, et siis järsku liigutab niimoodi. Siis ma julgen talle, nagu, mis me talle nimeks paneme. Ma olen mälle talle nimeks Scott Teen Wolfi auks. Okei, okay, Scott. Ei, Styles. Styles on who likes Scott? Styles everybody likes Styles. Nii. Mul on conspiracy teoria, miks kõigile Styles rohkem meeldib. Sa pead, et Scottil on naine olemas juba. Kui sa tuled teadusteatrisse ja sa ei võta esikohti, siis sa ei käinud rille teadusteatris. Sa ei saanud elamust lihtsalt. No nii, update. Me oleme kitlit valima endale, sest me hakkame katset tegema. See kitel on hästi pisikene. Ja mul tehti nagu custom kitel ja värki, you know. Pomme! Tää on nagu ei kas mul nitro vatti ei ole? Ma kohe vaatan. Scam. Ma arvan, et see on nitro vatti. Yeah. Oh my god! Oh my god, ma tunnen seda kuhu. Issand jumala. Esimene katse complete. Olen... Yes, queen. See on mingi extra tight kittel lihtsalt. Või ma olen oversized. Meil on nagu mingi räiged ohutusmeetmed ja siis samal ajal on mu käevarret paljad. Oh my god! Äkki sa teed esimese vestel minu? Ma kardan, et sa teed essa ära, siis ma ei julge. Tehke lihtsalt samal ajal. Ei, las ta teeb esimesele. No tee. Siis sa oled valmis. Kohe pärast mind. Kohe pärast siin ära. Ei oota, siis teeme samal ajal. Nii, me oleme valmis. 1, 2, 3. Oh my god!
update, me sõime lõun ära ja nüüd me oleme tulnud siia mingisse ruumi, kus on mida meil esimesed inimesed kohal ka teha. Hei, võtsa pükäis, mina olen kiinni. Urko kõige parem. Kuule, ära söö nii palju. Rääkima Maria Ranna, mida konspiratsioon. Jaa, Maria Ranna. Mingi teema, ta üritab nii relatable olla, vaata YouTube'ist terve ja te näete kõikjal... Just got nippings. Te näete kõikjal clickbaita temast, nagu Maria siin, Maria seal. Ta arvas, et kavandas selle Delfi Viina pildiga ise. Teine lugu. Kas ma Renee eest võin rääkida? Ei! Kas me jääme blogi? Ei! Ema, ma olen saavutanud midagi. Ma teen sellest looptöö, ma ei tee nalja. Minu kogemus Maria Ranna. Tead, ma olen meie kooli kõndiv meem. Kevin andis mulle selle pastaku, nagu ta palun, sa võid selle Eesti päevale pastaku öelda. Ma endale võtta ja siis ma ütlesin, sorry, ma kirjutan ainult YouTuberite pastakaga. Kas need on müügil ka YouTuberid? Ei ole, kus üles, see teebki asja eksklusiivseks. Mul on terve pinal täis YouTuberite pastaga, sest need on kõige paremad pastakad maailmas. Ma olodan, et promo. Ma teen giveaway ühe pastaka peale. Minule. Siin on su kohukesed, aga sul suheta selle kõik. Okei, nii palun. Ma loodan, kas siin on hea valgus või? Ma loodan, et see oli väga tore päev minu Sandraga, ma loodan, et ma siin üle ei koormanud enda muretsemise ja ma ei tea millega. Ja ma loodan, et kooksid ma asjad hästi. Nii, teeme valgemaks! Aitäh sulle, I appreciate that! Sandra, mis sa arvad, kuidas meil siis nagu üldiselt meie tänane päev läks? Ei jumal asja läks. Ma arvan, et läks hästi. Sa paitsid peitsliga palju. Ma arvan, et see paanikahoog, mis vähepool oli, käib minu jukka kaasas. See tuleb paketiga kaasa. Jaa, sest see salati. Autos, me tegime katset ning et üldiselt ma arvan, et me läks väga hästi. Aitäh, et sa tulid ka. Ma ei oleks ma sinu takkama saanud. Aitäh mu kahele bodyguardile, kes ma bussist maha jäid. Me olime kogu selle aja siin. Vau. Me olime tund aega varem kohal. Ning et me nüüd asume vist kodupooluvasti teele. Okei, tere. Laura, kuna ma tean, kui palju sa mida armastad, siis rahu, sa ei pea rohkem kameras olema kui korra praegu ainult. Kuna ma tean, kui väga sa mida armastad, siis ma tulin selle video outrot sinu tuppa filmima. Daamid ja härrad, siin on selle vlogi outros. Põhimõtteliselt ma olen nüüd tagasi kodus oma mugavustsoonis Laura toas enda... Ma mõtsin, et ma teen teile ministori teeme, mis juhtus. Ma võibolla rääksin natuke nende paanikahost, mis mul oli. Aga põhimõtteliselt oli niimoodi, me jõudsime Tartus. Kõik läks väga hästi. Okei, kõik läks väga hästi, aga ma muretsin terve tee. Olin suremas reaalselt, sest ma nii väga kartsin, et ühtegi inimest ei jõua kohale. Aga siis me miitisime selle kohukeste võitega. Kristini ka, ta oli mega tore tüdruk. Mida? Me käisime mööda ahaad, vaatasime ringi. Ma poolt 100 aastat käinud on ja üritsin nii palju kontentit teha, kui saime. Aga ma olin ise mega närvis ja teiseks seal oli nii palju inimesi. Ja siis me läksime lõunatsööma. Ja ma olin sellel hetkel reaalselt surma hirmus, et keegi ei tule kohale. Ma istusin üleval, nagu mina, mu issi, Sandra ja Kristin istusime ja ma üritsin oma pastat süüa, ma ei suutud, sest ma kartsin nii väga. Ma kujutan ette, mida see poor tüdruk reaalselt mõtles minust. Ta mõtles, et ma olen hulluks mina, ma saan vaatavasti. See pärast, et reaalselt mul on sõike tunne, mu silmad läksid vesiseks, mul ei tunne maha kannud. Ma korrutasin nagu reaalselt vahet pidamata, et palun ma ei taasta teha, ma ei taasta teha, palun lähme koju. Ja ma olin valmis kutsuma kiirabi, ma olin valmis ütlema, et mul hakkas paha, ma läksin koju. Ma olin valmis. Isa oli reaalselt mingi, et ma ei viisinud koju Maria, aga sa pead seda tegema, siis ma olin mingi Ja selleks oli mingi eraldi lektoorium antud ja ma ei tea mida, mis tegi selle väga ekstraks, mis tegi minu jaoks rohkem pressureks selle. Ja siis me lõpuks läksime sinna, lõpuks nagu enda muidugi kõik läks väga hästi, me nägin nagu, ei olnud väga palju inimesi, aga samas see oli tegelikult hea, ma kartsingi rohkem seda, et on vähe inimesi, sest siis on nagu niimoodi awkward, inimesed ei julgeda tulla lähedale ja nii, aga ma läksin ja seal olid ka mingid tuttavad näod ja meil oli väga tore, me tegime kõikiga pilti, lõpuks kõik lahenes hästi, aga lihtsalt naljakas oli see, et see point sinna, me sõime mingi 40 minta lõunat ja ma terve aja, oli keegi ei saanud oma lõunat nautida, mina lihtsalt maksin pasta eest, mida ma isegi ei söönud, läksin mingi hulluks on ja ma ei tea mida. Ja kuna ma olen nädalaga aiga olnud, siis tagasi tules ma olin mingi vaatsin Teen Wolfi, mingi pass out ja siin autos on ju. Ma olen excited uuesti vlogida, nagu proper vlogida, mitte nagu mingi iPhone'iga midagi üritada. Loodan, et kui Kristin seda vaatab, et talle väga meeldis, ma loodan, et kõik, kes meet upele tulid, et teile meeldis, nagu kohapel, ja kõik, kes ta vlogi vaatsin, ma loodan, et teile vlog meeldis. Ning et näeme teiega juba... Näeme teiega juba varsti uue videoga. Tšau!